Et si d'aventure vos pas vous conduisent dans quelque sombre brouillard magnétique et quelque peu baroque, voire même envoûtant, alors prêtez grande attention aux ombres portées, toutes vibrantes de halos luminescents en réverbération d'échos sourds dans l'air noir d'ivoire. Or, sans trop le savoir, vous vous êtes secrètement engagé dans la quête du grand hippocampe mystique, et ce dans l'irrésistible foulée de vos délires de haut vol. Et de là, hors de toute infâme duplicité et de toute félonie traîtresse, nous nous devons, sans embâche, d'endosser notre avatar de saule pensif. Mais surtout prendre garde à l'ardeur excessive des soleils blafards, car selon que vous serez poussière d'or, ou bien poisseuse vipère lubrique, les génies de la nuit vous offriront des paradis d'ébène tout en secrets mystiques de cités splendides, ou bien culbuteront vos cadavres décharnés dans d'affreux sépulcres blanchis, aux abominables nunataques plombés d'obsidienne turpitude. Cela étant dit, n'est-il pas avéré dans le livre des morts tibétains que nos chimères captives vont reposer à perpétuité dans quelques lieux d'exil, sous de noirs catafalques incrustés d'esquives en dissolution de nos obscurs désirs et de nos déliquescences d'aubes neigeuses aux reflets moirés et aux miroirs lisses de notre mémoire sacrée. Seulement voilà, les vents amers qui soufflent sur nos villes vagues aux ardentes déraisons sont la promesse de jours qui vont lamentablement déchanter. Et dès lors, dans nos sommeils transparents, de frêles ombres fluides au regard pénétrant nous fabriquent déjà des songes rares, voire même inespérés, rendant nos nuits tellement lucides en regard aux incroyables archipels clandestins, tout éclaboussés de flaques de silence dont les échos furtifs nous propulsent vers d'autres délires de haut vol. Et puis, étrange, ces aboiements dans le lointain de la nuit, un peu comme si la clé du silence m'incitait à chercher l'âme cavatine du vent. Un peu comme si dans mes archives du Nord, toutes mes fresques bourrées de squelettes évanescents et aux reflets d'or allaient se perdre dans quelques voluptueux bocages au doux bruissement de plumes de givre et d'aubes cotonneuses à perte de vue. Et devant moi, plein d'écluses criblées de flèches d'or, aux éblouissantes symétries des mouvances de haut mystère, et aux intériorités tellement incongrues, que tous mes paysages de paradis opaques et d'éphémères fraîcheurs lentes vont s'émiettant en sénescences dévastatrices pour se reconstruire en mutations de barricades séditieuses par-devers la matrice solsticielle du grand pandémonium global. Et moi, oui, moi, en tant que dormeur aux ailes largement déployées, et bien calé en porte-à-faux sur ma prodigieuse candeur impassible, je vois tous les temps révolus des décadences passées et tous les vacillements des euphoriques sottises crues, qui vont, cataractant en clameurs toutes rampantes et en foisonnement d'éclairs aux cloisons d'ambre, en grondement de volcans aux confins de mes horizons d'envoûtement stériles. Et toutes ces esquisses de grognements en émergence de basculements cruels, émanant de ces petits mandarins de pacotille, me chercheraient-ils noise? Peut-être. Voilà pourquoi, juché au sommet de ma plus haute tour, je guette la moindre petite manifestation annonçant l'avènement d'une aurore nouvelle. Il m'est alors loisible de voir défiler toute une théorie de bouffons débiles, de petits truands visqueux et de vociférantes hyènes dactylographes, traînassant, hagards, dans des bruines tintinabulantes, leurs quelques brindilles d'âmes mortes, en plumes broyées, et aux charabia acérés de tartuffes tout aussi fantoches que grotesques.
et c'est sous une lune très attentive. Et depuis le haut de ma falaise aux nasses d'argent et aux abondances d'aurores spéculatives tout en scintillement de larmes de givre, que je guette les quatre coins du monde, pas où le grand démiurge à la voix vrombissante va se mener avec l'ineffable clé de la fabrique des prodigieuses métamorphoses, marquant ainsi le temps des grandes révérences par devers une humanité renouvelée. Une renaissance fabuleuse qui mettra fin à des décennies d'obscurantisme aux lourdeurs morbides de chimères chacales. Et pendant ce temps, en attendant Godot, ce petit mot de Chitao, gravé sur les murs griffus de mes parapets de silence blindés, celui qui loge au cœur des choses n'a besoin de rien d'autre que d'être là. Voilà. Et à bientôt, si Dieu le veut. Yes! Vois-tu, c'était pas si long que ça, hein?